la grotte des Aigles, au sommet des Alpes du Dauphiné. 15 avril 1793. Gravons, au moins pour ma mémoire, de ces 2 mois si pleins d'épouvantable histoire. Le peuple, soulevé sur la foi d'un faux bruit, force le seuil secret, nous frappe et nous poursuit. Il s'enivre de vin dans l'or des 5 calices, et hurle en dérision les chants des sacrifices, et, comme s'il n'osait vierge encore le frapper, il via l'autel avant de le saper. Les prêtres, n'élevant contre eux que la prière, sont par leurs cheveux blancs traînés dans la poussière. Les uns de leurs vieux s'enteignent ces chairs pavées, au couteau solennel d'autres sont réservés. Quelques-uns, comme moi, sauvés par leur jeunesse, par un front de 20 ans dont la grâce intéresse, s'échappent dispersés sous les coups de fusil et vont chercher plus loin le supplé sous l'exil. Une femme me prend par la main dans le nombre, me guide hors des murs à la faveur de l'ombre, me montre ses sommets brillants dans le lointain et me dit « Mon enfant, fuyez, voici du pain. » Je fuis pendant 7 nuits à travers les campagnes, en dirigeant toujours mes pas sur les montagnes. Le jour pour sommeiller me couchant sous les blés, la nuit loin des sentiers hâtant mes pas troublés. J'arrive au pied des monts, je traverse à la nage des torrents dont le flot me jette à l'autre plage. Un chasseur me découvre à la voix de ses chiens. Il change par pitié ses habits pour les miens. Je commence à gravir ces gradins de collines où les Alpes du Nord enfoncent leurs racines. Immense piédestal par sa masse abaissée qui sous le poids des monts semble s'être affaissé. Et dans l'encaissement des roches éboulées cachent les lacs profonds et les noires vallées. Je remonte le cours de leurs mielleux ruisseaux qui passent en lançant leur fumée au lieu d'eau. J'avance en frissonnant sous l'arche des cascades. Les pins m'ouvrent plus loin leur haute colonnade. Je les franchis. J'arrive assez près suspendu sur la croupe des monts, vert tapis étendu, où les chalets des bois bordent les précipices. Un vieux pâtre gardait un troupeau de génisses. Les yeux vers le soleil couchant, entre ses doigts, il roulait, sans me voir, un rosaire de bois. Cet aspect rend l'audace à mon âme attendrie. Je suis sûr d'un ami dans tout homme qui prie. Je l'aborde soudain, sans crainte, au nom de Dieu. Il se trouble en voyant vivant ce lieu. Il croit voir un coupable en moi. Je le rassure. Il écoute en pleurant ma touchante aventure, étend la feuille morte en lit sous le chalet, et partage avec moi son pain noir et son lait. Le lendemain matin, il dit « Soyez en joie, je ne renverrai pas celui que Dieu m'envoie. » Voyageant, suivant l'herbe et suivant la saison, mes vaches ont fini de paître ce gazon. Demain, je vais chercher d'autres vertes montagnes. Mais lorsqu'après l'hiver nous montons des campagnes, on nous donne en partant du pain pour tout l'été. Tout ce pain est à vous, car vous l'avez goûté. Les bergers, dont souvent j'ai nourri la détresse, remplaceront pour moi celui que je vous laisse. Mais vous ne pouvez pas me suivre au milieu d'eux. Ils se demanderaient pourquoi nous sommes 2. Vos blonds cheveux n'ont pas durci dans les tempêtes. La blancheur de vos mains leur dirait qui vous êtes. Vous ne pouvez non plus rester dans ce chalet. On le voit de trop loin fumer sur la forêt. Des soldats du bourreau, ces routes sont connues. Ils montent quelquefois jusque parmi ces nues, pour aller de plus haut, sous leur serre surpris, comme l'oiseau de proie, les pieds les proscrits. Mais venez, je connais une grotte profonde qu'aucun autre que moi ne connaît dans le monde. Rien n'y peut parvenir qu'à l'éclair et le vent, et l'aigle que j'allais y dénicher souvent, quand, dans mon jeune temps, le suivant sur ses cimes, mon pied comme mon œil se jouait des abîmes. Je puis monter encore avec l'aide de Dieu, c'est pour vous que sa main m'a découvert ce lieu.
Vous y vivrez de peu, mais sans inquiétude, si votre ange suffit à votre solitude. On peut y puiser l'eau dans le creux de sa main, et quand je penserai que vous manquez de pain, tous les 2 ou 3 mois, sans qu'on puisse me suivre, je porterai de loin ce qu'il vous faut pour vivre. Remarquez bien la gueule ouverte à ce rocher. Venez de temps en temps sous l'abri m'y chercher. Car, lorsque je viendrai vous porter votre vie, je n'irai pas plus loin, de peur qu'on ne m'épie. Nous partons. Nous posons nos pieds audacieux, où le chasseur des monts n'ose poser ses yeux. Nous enlaçons nos doigts crispés au fil du lierre, aux cheveux de la plante, aux angles de la pierre. Ce rocher chancelant qui s'enfuit sous nos pas, le bruit sourd et profond monte à peine d'en bas, et des eaux du glacier dont la poudre s'élève, le vent nous frappe au front comme le froid d'un glaive. Devant l'abîme ouvert que ces eaux ont fendu, mon pied cloué d'horreur s'arrête suspendu. Du noir pilier des monts la colonne d'écume tombe en rejaillissant dans le gouffre qui fume, hurle dans sa ruine avec tous ses ruisseaux, remonte en blanc flocon, retombe en vert lambeau, et remplit tout le vide où flotte en bas sa foudre, de vent, de bruit, de flot, de vertiges et de poudre. Un seul débris de roc que le fleuve a broyé, tremblant au coup de l'onde et d'écume noyée, comme un vaste arc-en-ciel appuyé sur 2 cimes, se dresse en voûte immense et franchit ses abîmes. Mon guide fait sur lui le signe de la croix, tâte d'un pied douteux les fragiles parois, s'élance. Je le suis. Sous cette arche profonde, nous voyons à 100 pieds cet ouragan de l'onde passer comme le trait qu'un regard ne suit pas. Le pot miné, tremblant, résonne sous nos pas. Notre œil tourne, nos mains cherchent, notre pied glisse, mais notre ange à nos yeux voile le précipice, et déjà nous foulons sur le bord opposé, un vallon d'herbe en fleurs par l'écume arrosée. La nature en ce lieu, plus amie et plus douce, festonne les rochers d'arbustes et de mousse. D'un poids moins essoufflé, nous montons ces remparts, un horizon nouveau s'ouvre sous nos regards, et nous redescendons des pentes qu'elle incline, de coteau en coteau, de colline en colline, jusqu'à ce creux vallon qu'elle arrondit exprès, pour n'étaler qu'à Dieu ses plus divins attraits. Là, mon guide s'arrête et me montre l'asile qu'offre la providence à ceux que l'homme exile. Me découvre à sombrer la source sous le bois, m'enseigne à façonner le hêtre où je la bois, à sécher au soleil les mousses pour ma couche, à juger la saveur des fruits sains pour ma bouche, à dérober tout chaud dans le creux du rocher l'œuf pondu du matin que l'aigle y va cacher, à nourrir un feulan qui couve dans l'écorce, à voiler aux oiseaux le piège sous l'amorce, à lancer dans le lac le fil de l'hameçon qui fait frissonner l'onde au contact du poisson, à se reprendre à son nid le faon qui vient d'éclore, à ravir le chevreau pendant qu'il tâte encore, pour que sa mère aussi vienne, au cri de sa faim, tendre pour le nourrir, sa mamelle à la main. Puis, me recommandant cette providence, qui nourrit sans travail et garde sans prudence, priez-la, mon enfant, tout est plein d'elle ici. Nous prions, je l'embrasse, il part et me voici.